da si me Nikola ispraznio. Sve si ispraznio. Se smrzo ko u kola, sam se smrzo nenormalno. Evo vi malo kod priki tako, tako testičera na slavu. Eto, mi volimo da idemo po razne slave, tako idemo, često idemo tako po razne slave i besplatno jedemo sarme po kućama, posebno na slavu. A da, jedemo sarme po kućama. Ne, eto, vi meni ste bili teđir ovde, razumeš? Ste bili teđir, ali ja kako da sam ja to lično. Jer ja mnogo volim sarme. A posebno kod priki. Aj, kao ovdje ste bili, pa te jede, redi se jedno sarme. Evo ti sad. Evo, Goran, evo ti još. Jo. I pa priki sarme. Evo, sve. Jer tako smo stavu. U mogućnosti. Mnogo volim sarme po kućima. Besplatno jedemo sarme po kućima. A, besplatno. Da, bre. Evo, majko, Manila. Ću prsneš od ovolike sarme, Boga ću poljubim. Ne, vremena. Gdje je ti primetila da nešto u zadnje vreme ljudi se zovu više na slavu? Čega? Mnogo jedeš sarmu. Misliš? Pa šta da radim kad ja volim sarmu? Ma nema veze kad je živo. Da, samo ti jedi sarmu. Svi oni namo živi i zdravi. Ja taj običaj imam došao, čovjek me pozove na slavu i posle više me ne zovu na slavu. A da zbog čega me ne zovu? Zato što mi ja pojedem punu štepu sarme i oni posle nemaju za drugi gost, tako? Da. Pa da radimo, neki na zdravlje sposelje, neki ima sveta slava, na sveti Andrija Mihajlo, Bog čuva dobar ljude, a i nas poredi. I tako, nas poredi. Bravo. Jer tako smo šta, u mogućnosti. Evo, priki neću nikada se ljuti, ni zeti, oni evo znaju, oni su bili dve čerpe sarme, samo to ne. 100 sarme i 100 paprika. I prase celo, tako? I prase, naravno. Evo ga prase. Laki on jede, on voli sarme, i Paja voli da jede sarme. I Zorica, ona dobro, Zorica jede kao golub. Ali ti tamaniš sarme? Evo, sad idemo na papriku. To sam vidio neki dan. A, velika, ne možeš da staviš se na svoju. To sam baš vidio. Već tako. Nisam znao. Lutko, pazi ovaj rad. Vidiš ti? Jedemo besplatno sarma po kućama. Evo, Zet, pogledaj ovaj Zet. Zet je legenda, znači samo kažeš želju kad dođeš u Zet. Ono da trušiš ti da pastu slavu. Zet, ne jedi ti pastu sarma? Ode da ti ugreje 100 sarme, da si normalno. Bravo, vidiš ti Zet? Vidiš ti koje poštovanje? To je sve pojao. Dobre. 2 šerpe sarme, samo za mene. Evo sad se greje druga, jednu si već smazao. Molim? Ugledao još do nebe. Ko da pojedu? Taj rad. Bravo. Dorica, ti budu farmerki pokret? Ne, ja budu farmerki. Opa, ja kačio. Bravo, Dorica. Dorice, sigurno. Questo serve a pieno, sei calmo, bravo Sandro, bravo. Ante piccini, opa. Bravo, adesso stai. Questo poi, dai. Sì, tako poco se stava opet i sve. Ne, bravo, to se je. Kako čuo Zorica za verziju engleske pesme? Jingle Way. Si čuo nisi? Jingle way, jingle all the way. Always way, always again, down the jingle way. Hey, jingle way. Kako se to zima? Jingle all the way. All the corner it's again, and it's away. It's a red and white, the night, of the night, over the right. On the dark right, jingle on the night, on the red right, on the red away. Hey, jingle way,
jingle all the way, jingle way, jingle all the way. Stop it then.